Tini yo khe nukha salba Easter Sunday se bo paingkhompai berai refreshment chá tautui bai chálaipai tong ou. Nailai di chini mondoli broi rao. Khe jang khe chini tualupa se. Ajang pho chini tualupa tautui bai chá bai khe kuare paimo ni chá tong ou. Jang khe bini brouhma. Jang khe chini mondoli mma rao ni broi yo le houhgra hing pho, bung no sa ya pho jobrei le chaya ong nai ya. Bosi le houhgra ong tong baoh ye. Ami bung pho jouh, kuare bromo, phai ou. Bo kautha thai ni samchu wo to. Samai ya. Bosi le bsa kaha la nini? Kanai ha. Jang nailai di. Bo keha thai kha ni chini mma rao se. Jang khe chini patu rao. Chá patu rao. Chini chá patu rao se. Khe tautui pho betha ru rung ou brao. Asta tui ha pho pehkhau ya. Khe bosuh gbangma no brao rumai ou na. Khe brao khe, chini chá patu, akhe nang phuh wo, moyol sobang phuh pho brao no chung no moi nai. Chini maimui songnai rao se, brao nai. Jang khe chini mma broi rao se, brao khe chini moyol secretary song rao se. Jang, nouhsing yo khe chini junior, inter, senior sori ye chaya rao, brao buskang bo panda wo, program ni, brao gan rao snung ni chounglai tong ou. Khe, chini athan le nung paitharam da? Jang khe, chini evangelist ma se. Chini moyol ni pho chairman se Cross Sipai. Brao khe bari brouh chuhmo se brao. Chung joto si tong dei. Bo suh no tini Easter Sunday ni, sapalai maimo le ma si khe ham nai.